¿Qué onda, gente? Bienvenidos a un nuevo video para el canal. El día de hoy vamos a jugar niveles recientes. No, mentira, no vamos a jugar niveles recientes. ¿Qué es esto? A ver, spam. Es spam esto, ¿no? Que no sea el número que estoy pensando. Ay, gracias. Please. Esto es spam, amigo. Es un poco de spam y... ¿Listo? ¡Li! ¡Qué miércoles! Like if comments. Comments. Esta es la canción de Clutterfang, amigo. No hay nada interesante, solamente la canción de Clutterfang. Nada más. Bueno, vamos a jugar. Vamos a jugar. Vamos a jugar. ¿Qué podemos jugar? Es que, gente, no sé qué subir hoy. No tengo ni idea. Ni idea. Por Dios, ni idea. No sé qué subir. Speed of Light, Move Force. ¿Qué hago? Ya estoy cansado de subir geometría. No sé qué subir. De verdad. Estoy un poco aburrido hoy. Bueno, voy a practicar. Mejor voy a ir a el Shibabas y vamos a practicarlo. Voy a quitar esta post. Vamos a ir a la parte. Este güey ya me lo sé. ¿Vamos a ir a esta parte? No, esta parte es súper fácil, amigo. Esta parte. Vamos a practicarlo desde. A ver. Desde acá, desde el UFO. O nave ovni, ya fue. Acá, desde acá, chicos, ¿ok? Porque sí. En realidad Pogos tiene más de 10.000 objetos por ahí. 15.000, 6.000. Y ay. Creo que la velocidad no era la correcta, pero bueno. Pam, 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 pam. ¡Ojo! ¡Ojo! Y si me hago un 48-100 en Pogos, no quiero tocar nada. ¡Ah! Yay. Yay, para papá. Para papá. Ah, wea. Yay. Pero. Yay. Gente, ¿saben qué? Esta es la primera vez que lo pregunto. Recomiéndenme juegos. Sí, así como lo escuchan, juegos para jugar. Porque ya estoy cansado de tanto Geometry Dash, estoy hartísimo de Geometry Dash, ya no sé ni siquiera qué subir de Geometry Dash. Tengo tantas cosas subidas que me explota la cabeza y no sé qué subir. Y bueno, quiero que me ayuden a... Básicamente eso. Ay, amigo, me voy a morir. Para. Pero para un poco, pibe. Y ay. Ya practiqué. Sigamos con Black Blizzard. No practicar no. Cada vez que en un video no tengo ideas para subir,
Yo voy a poner arroz con salchicha y papas. Me cago en la madre ocasionada por la Madre Teresa. ¿Quién es la Madre Teresa? Una madre que putea, dice malas palabras y todas las cosas. Por mis amigos y por los subs. ¡Ay! Ay, amigo. Me va a dar taquicardia. Ah, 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 chicos. Ah, ah, Dios. Casi me muero. Casi muero. Ay, Dios, las pulsaciones, boludo. Sentía que mi corazón iba a explotar. Ah, uf, uf, ah, chicos. Ah, ah, Dios. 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 Dios, amigo, casi muero. Para. No me voy a poner tan nerviosa. No, voy a intentar. Voy a intentar ponerme no tan nerviosa. Para. Eh. El 96% es C. Voy a tratar de verificar este nivel. Así de simple, lo voy a intentar verificar. Me pica la espalda. Lorenzo, tonto, vos no te rías, cuando pierdo en esas partes tan estúpidas. En realidad no soy estúpida, pero... Para pam pam. Lorenzo... Lorenzo es un amigo. Eh... Me falla la respiración. Eso debería decir en esta parte. Me falla la respiración. Me falla la respiración. Tengo 296 pulsaciones. Tengo 196 pulsaciones. Vamos, vamos. ¡Vamos! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2.
3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. Me solté. Amigo, literal, cuando llegué al 96% me estaba fallando la respiración de la banda, boluda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 más 1, 14. ¿Qué pensaba que iba a decir el número? ¡Ay! ¡Te llamo! ¡Te llamo! De verdad estoy bromeando. En el 26, cuando me fallaron las pulsaciones, ahí sí que no estaba bromeando. Estaba con el corazón que se me salía, vio. Estaba con el corazón que... Estaba con el corazón que se me salía. Amigo, para un poco, por fin yo quiero jugar esto y pasármelo. Lo voy a verificar por mi web. Dale, amigo, pasártelo y ahora ya estaría. En este intento me lo paso sí o sí, no hay duda alguna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... ¡No! Estoy mirando ahora mismo el círculo de Movicent. ¡Ay, qué lindo círculo! Ahora. No, amigo, por favor, te lo pido. ¿Por qué tengo que verificar estas cosas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Papi, papi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No salté, pero yo le di clic. No mueras, please. Bueno, lo voy a dejar hasta acá. Se me fallaron las pulsaciones, ya lo sé. Bueno, 96%. Ya lo tenemos. Adiós. Quiero que se vaya el número entre Carbaseganda más Leraquece.